Siaki mua au whaamaunga I lunga o le whaailunga o le whangu po o sao. Fufulu whaamama le leo 5 I le whasimoli ma le vai ma whaamango le lei. Mi milo le pūlou I lunga o le whangu e motu pe tatala ai le whaamau whaailunga. Ave ese le swab po o le whasila au mai le whangu ma au mai lau whaataitainga. Tā ofi le swab po o le whasila au pe tusa o le awha I lalo. Whaongalo 5 awanoa e tatala ai lau mea sa po o lau pi tulou. Tuu maalie le pito I lunga o le swab po o le whasila au I totonu o le pū o lau pi tulou. Pe a maa le wha I le 5 centimeter. E tusa ma le umi o lau 5 matua. A whai te whaongaina tampons e tususa lava. Whaata amilo le swab po o le whasila au I totonu o lau mea sa po o lau pi tulou mo le wha se fulu se kone. Pai I itu uma o lau pi tulou. Tuu le swab po o le whasila au I totonu o le whangu. Wha mau ia mau le leile pūlou. Ona tuu whaatasi lea o le swab ma le whangu I totonu le tanga pepa I ila lea na tuu ina atu ia te oe. Tuu whaatununga I totonu o le tālone la pisi. Toi fufulu mama le leo 5 ma whaamango le lei. Tuu watu le tanga pepa I ila o loo iai le swab po o le whasila au ma le whangu I le au whaingaluenga a le whale mai.